poloi menton foitonton est a metera didarmata, deontai hemon sapienisai cae exacribosastrai tendia poran tes atices pones prosten iada. Delonde hoti hoi poloi tont auta apaitunton cud as non tai perita tu Herodotu. Estigar hote anagignoscontestas historias, kai ca entun canon testois ionicois typois aporumen hate sine testeroi ontes tei atikei dialectoi perun hopos um, acribestron men et de kai terpnoteron auten tendia foran et lepsometra estas keras dialogon en hoi lucianos hosamosateus synopsin tautes des diaporas tois anagignoscus in paresken. En tutto i mento i toi dialogoi, hos bion prasis epige graptai, pare ho Lucianos, ton te dia, hermen, taston ton megiston filosofonte cai sofiston psychas empoluntas. Enteutem de hedis tai dialexeis gignontai, ton aiei parabainum ton pros hermen cae autastas ton filosofon psuchas. In autei dei tei tu dialogu archei, agoras testis crematis domenos toi hermei, eis logus ercetai tei tu pythagoru psuchei, hina matri hoposu axia estin. Hode pythagoras, ha samios ontogenos, o catechisdei alla iasdei homen agora stes legei pod apos eisui pod e samios pod e agora stes pude paideutes pod e pyta goras en agyptoi paratoise keiso foisi en prade esti epic ignoscein ti e eh, ias pone tes attices diaperei Athenaios elegen an paratois ekei sophois hode Pythagoras Ionon on legei paratois ekei sophois ton un Athenaion legonton sophois hoi iones elegon sophois kai kataton auton logon ton uh, Athenaion legonton entais agorais hoi iones elegon en teisi lagoreisin. Ide metat auta. Cerede, en prio maise, time didaxei. Didaxo mai menuden, anamnesode. Vos anamnesis. Cat haren proteron tem sucen ergasamenos, caetone pautei rupon eclusas. Deuteron tu iasmu semeion. Cat ton gar athenaion legonton ka ka ra makra makaira qui iones elegon katare ma re ma kaire ti po agora stes prostauta kai den nomison ede e che katartaine i so propostes anamneseos Domen proton helsukie macrae, cae japoniae, cae pente holon eteon laleen meden. Ora soio beltiste ton croisu paida paidevoin, e gogar lalos uc andriasin ei bulomai, idem et atensio pen homos cae ten pentaetian. Entrade coromen dio tu iasmu semeia tumen proton hesychie kai macret per tutto ed uh, arcuntos hemin eiretai hesychie kai aponie kai pente holon eteon horate un entrade per kai uh, metatauta opsometra ten uh, iada ponen enai tiairetiken tes atikes dialectu uses sun haeretices gar eh, uh, iones elegon et teon cui deati cui eton musurgiei cae geometriei in ascesiae, mm -hmm. arien legeis ei proton mecit haroidon genomenon caite in ei subfoncre, eit epitutuis in aritmei, in cade uden cainon e i me ton athenaion legonton en askesei o pi pagoras samios on legei en askeseai os cataton auton tropon o iones elegon mm, o ieseai o ieseai cai uh, cai eiseai o idatai nuna ritmein pos aritmeis ten duo tria tetara Horais as quod que stessara tauta decaesti cae trigonon in teles cae hemeteron horcion in cade an amnest o pilui hoti huimen iones e cronto datato uh, pasitois hellesin synetres toi tu poi testara cae calassa cae nessa cui de Athenaeui, malista de hoi cataton pe Platona, caiton Lucian, caiton Demosthene, caitus Toiutus, e cronto toi tipoi tettara, cai calata, cai netta. Ed palaia attis, e cupec paine tai en alloiste te logois, cai decai en tai stragoidiais, ratatauta homoponei tei e terai geladi, così che i palaioi eh, athenaioi elegon eh, nessa, kai palassa, kai prasso, Hoti che polloi ton hellenon e pronto tei palaiotatei ton morpon. Tutto garto petara eh, kai palata, kai neta, en kainotomiais eina idokei. Um, kai kata tauta he kai atis he uh, tu te platonos kai tu lysiu kai tonto iuton apeste pes palaiotates apkidos hei e cronto hoi men doi et ide kai hot ho uchidides hos em tois en historiais hasus in egrapsen sem noteron legein ebuleto. Pros de tutuis lecteon est inticae peri autonton lexeon. Hoi mengar uh, Atenaioi, uc elegon an hasu doceis tessara, alla hasu oiei e eh, nomisdeis e eh, Hoi de iones e cronto tutoi toi typoi, uh, oga togar uh, uh, rema dokei u denestine mei paratois apenaiois para de tois para dettois, iosin ten auten dynamin ekein ten kai oio mai kai nomisdo kai hegumai kai pantatato iauta pros de tutois lecteon estinti kai peri u horkiu oigar apenaioi u, u elegon an horkion to horkion alla arsenikos porcos metade oxene eise ai gaste peri kai aeros kai hydatos kai pyros etis autois in hep hore kai hokoia e onta morchen hokos kine ontai morchen garekei to pyu e aer e hydor kai mala infanea ugar hoiate amorpiei kai aschemus unei kinees cae epitutois in de gnoseait on treon aritmoneon, ta cae non, cae harmonian. Pros dettois uh, tuias mutec meriois ha ede mematecamen, entade heuriscomen uh, tode xeine, poper coi uh, at Atenaioi elegon an tene. Eiseai puto ed uh, theoracamen eisei che tode eros uh, athenaios elegen an aeros hosper kai en kade romen aer eros metà de tauta lecteon tiperi tu pocos pos an elegen athenaios popos tuto de hoi espudacotes per iten eh, in loro paiken polla legin an ecoien cae mala entranea cae tode eh, uh, legetai chiai reticos antitu empane. Mm, pros de tutto is, uh, uden lecte onestin, eime hoti eonta, atticisti, onta legetai, omta aniu tu epsilo. Poigarum, opos axiologotata en cephalaiois perilabomen, hoi men athenaioi cos, u, uh, pote, elegon, hoi de iones cos, u, pote. prindan probomen, bulamai humina alloti dexai, scopeite gar tode. Meta de Athenaios e Epictetus dontis allo pos an egrapen. Egrapen garan meta de tauta. E creto garan kai tei protesei kai tei antonimiai. Luis de iosin et cosen, creestrai tais protesesin hoion meta e pros aneuton antonymion, oste elegon meta de kai pros de ton henaion legonton meta de tauta kai pros de toutos ei ede per hierakleta i logos e isten metem psychosin e isten gnomon en ho pythagoras per i teston psychon atanasias e ken paumasia legeis pros detois, tois de tois ie ira kai se auton hena dokeon allon ore omenon kai alloneonta e onta eise ai ti pres allo se mi kai ukutos os per nun prose dia lego mai en hoti hoi uh, menatinaioi elegon au hoi de iones ou hoi garun haumaston aratois iosin eia an homaston kai se auton gnoti se auton iasti eia an gnoti se auton cerete de eomen ton atrion pythagoran apotelesa hypotheton logon ton peritas metem psychoseos nun men hutos de en allo i somati kai en allo i unomati e fantasdeo chronoide autis e sallon metabese Uto keis athanaton es estaime alla es morfas pleionas alla tade men hikanos. Tadam pi dietan, hopo ios disei. Em psykeion men ude hen siteomai, tade alla plen fiamon. Ti un en toi corioiton ionon idionestin. Tomen proton, catanoese itan plenton lexion per ihon ede ologosen, Pythagoras legen unomati anti tu onomati onomati et ad e auton legen autis anti tu autis pos de tutto gignetai attivisti gar legomen oros to oros ho horos to onoma iastide tauta legetai uros to uros o uros kai to unoma pros de tutto aper hoi athenaioi da seos elegon hoi on metiemi kai atiknumai kai kai autis oper per arti teoracamen tauta hoi iones silos elegon metiemi apicneomai kai autis ere caupiloi e gar eh, didagmation humin hedomenois eie egomen mm, e perasamen catato dunaton ta megista tes iados pones semeia ta, ta megista tu iasmu gnorismata in che pralaio isperi la bain el pisdo de to apotude qui mas eh, tauta matrecotas raion anagnosestai caste tu herodotu historias caide cai pantata iastige grammena